a re tlhoanitse be kgang di makgakga kgang di a kgakgamatsa kgang di a kgatla kgang di a tlotlomatsa kgang di molaetsa yo bokete tota selo se mmino selo se talente selo se bogosi se a tsalelwa lection tota o thata ka tlhaka o kgona ke taumeno e le ya kwena tota motswako o bone botshelo bokone bophirimo piano o lentswele le agelwa mosako go tla jang ina la gago e se bokamoso a re tota gang ka bo ke le mmupi wa batho ke kgona go bopa motho ke ne ke tla go bopa ka seemo re fa o tsamaya go bo go utlwala kiki maikaelelo a mantle ka bokamoso ba mmino o mogote yo o fisang go fetisa letsatsi la botlhabatsatsi o mogote yo o fisang go fetisa molelo wa badimo ke a re o fisa go fetisa dirope tsa motsetsi a le mo tsietsing ya tsie a tsietsega ke titsibalo ya mogote wa pelego tota nka gata mo o gatileng teng o file nneo ya go setla ka lefoko o relela go relela gapareledi ba relela mo godimo ga dikatara tsa mmino o matla ka tlhaka o kgapa Aforika Borwa ka loleme lo borethe le mela Setswana